Aye, so, cech ra líb. Hiúltaí éidir seachtaí agus bhí lámh timpeall am Chiaran. Ciaran. For frick's sake, tena. Ní raibh a caiint leis, bhí sé gur cóirle ormaid le vins. Cóirle. Well, they were lámh hímpla mar sin. Bhí mar gal buchas leis, socht bheith chu tuiscinach. Ní dhearna me táda mí cheart. Mí hiiscinnta bhí an sin méid. Bhíonn tú sin go dad? Well, nuair chríal me. Chuir sé me léab go beh Ciaran an boca sifteal me. Is ce go líana is? Cad étas méan. Gur míle maithe drúise. Socht íirechtaí an muinte chuir reis le chéile ríist. Bhí hada. Tíh, chuil sibh. Sinna chéhfuil cuasaí. Diolch Rory. Láras. Wel, chuimhne tú éon rud macht do a chlár na seachtainna seo chugainn. Bhí scéal má amach níor ligtú go mé dhéana. Fech Rory, ní idir seo neall splachú an seo. Tá tú fostí ag an radio, dig tú é sin. Tuigim go má. Gus cén sais chlár a bhfuil a hén go mé dhéana. Wel, bei éonach an teach dóite amárach. Éonach. Se, dhéanach sé pí bag deasteid. Éon chuma, bheith sé bhaid níos fearr ná scéal faoi drúlanna im lá clia agus in gáideamh. Cén bhainte bheith acu siú le héamdaine I Rosnarún? Diolch Susie, cech bhfuil tú. Bydde do hwyrach yda. Na beth ffaith ysart, ni mae gyda cwpl o ffocl fan net. A by lat mar sin? Ni mae gyda cwpl o ffocl fan net. Fi'n socrw, rydyn ni mae hen agos daher. Cyn socrw? Na dwi'n cael chwysyn y mai. At sy'n rach yn i'r eilish yn socrw ni mae hen agos dwi'n hen. Nw ti tad y lomsa fwy? Stoen ar se gyda tad yr olet agos wstyn sio. Fi'n ciart ag e? Ond roedd y ta hart, beach y hart. Agos, När vi sen klubb när vi är gemocht. Svedlet fås vem var vanstyran. Agus man to job ma väl bredda med det att reir. Ni när jag var till rens en höjd gardi. Jag sa någon option sa den lugg väl. Kalin klist hisse. Förstår inte vad jag kalling det läs. Nish. Och margagen. Cartgilor? Ma Kalin, jag vet inte. Voor mij de haagdrucht. Kent wie wet? Wel, vi meeg er een schacht het school. Schadanse. Luna? John? Wel, en ook hier hele. Wat tagen Devon? Right, maar zijn fok me voede. Gurmaga de ware. Een kop aan tegen dat. O, ta mile fout roetster. Kan het staan toe? Was je Angelo, goed is echt chad. Als je heen is tegen Ganda, maar komt er nu met me hoe je het kelt je al is tegen dus green lave al het boogste. Als je zoel gemorrelse lave het is je juist te wijlen. Wel. Toen is die geboste foster. Ní hiúrach si ceadcham. Tá galrú orm. Als je nog eens far stoi. Zegt ik gisteren na da light changwol bij mij at de boste sin chess. Chess is que we shade jag al die. När det kusse ta. Sinné. Rúti het fóslet ken la skile sé de wailu. Seachtan eile cheapam siad. Cadíon stún sin mestu. Wel flein yn leck machad. Neil. O tá car am sa hall, gwickelwood. Agus tá sé déis pobos gut agus sé cuartú bainistúd, wat tá sí me don. Gir fáil réil am bhfuil? Á, níl chaile be. Wel, no bí chéin imníart. Me cho lús a bheith men an, me chun rosnarú nágáil. Hello, Susie. De bheith cenkir am for charme véide, Creator. De se go bio.
smúine túr anim neáhain. No. Na tá lúr anim ná sa bháilagam. Ver mar seaamara. Sin hén go mó fiochra go deas. Na galant an tainime. Tá mé thuirseach Angela. Mun bhislih. Ó cinnte, tuigim sin. Well, í sama daine ggéirim agus tu muidir ráis ar bail. Bhfuil rud a bí dhéart? Angela, tá Susie thuirseach. Mór, Susie. Níl táidir a tharlú idir me héna agus círáil smátá sada. Brianna, bhí me cuiachta. Well, beidir mun an óháin ar sin nach dólach na rudí seochait. Cad a giste lei sin? Ó bhí tú dáilta ní ar hiftá tú róí chumá. Óg sin is tá 5 óla am bhfuil. Ní ruirt mé é sin. Brianna úna, tá brónarm. Tá bheith ceiltrin na chéile bhí láir sin a méid. Tá sagam. Hello. Hi, Katrina, John Kelly. John, Katrina ní le John. Can I stand tú? Cumá gur bhil. Tá mit rééis gléáil ón Geanfurt a mór na trá, caiigh mé dul isteach. An bheith mé bailthú? Well, tá mé fáil sa stáisiún go tíanaí. Tá má. Jazzbúla leat, a Katrina. Slán a goibh? Slán. Cé sin. An cicras bla clia tá sé an seo fistar an sergeant a bhí rom. John? Mac! Can I stand tú? All right. So, get the hand heart to túún seo de nóú a fleisir. Tásúlagum go méid míon an gá rá rastal. Táhaint orm tú sé eáil. Ceap mé gorág tú naid. Ja, well, bhí mé mí fe pí mórach, míachtar seachta reis. So, chasú le héin? Chas. Feice marú mór an tí ó an norig. Ja, cén sortarú? Is anna srína chéile nó chaileach fór nathair. Thug sí go donna é. Ja, well, ja, sí an garó. Is minicí ceap me gur binne an fár haring sí amachchas an bósa. Ja, beidir. An bhfuil si ag dul amach le héine? Tá gúil sí man gúna dín túil. Well, Bit amach campta sin na siad. ó, Ja, feic a gúil sí me is sa bhar seo círan. Bok nú am mót ar máile. Acha, cén sé go daisa, ha? Sa bhí tú geolta leis? Bhí. Cén uair? Ó, hart a bliana hen. Cad hála? Katrina, dúirt mé leat. Nachfu mé gur leart leat faoi. Ó, is na bhí semach leitsa. Bina cad hála? Mise a bhrisimach leisin. Cén fá? Bin fá gróg tú blog lia? Dag mé bla clia, mar nach raibh an dá rá agam. Nuair chuir mé an banis th ceann, beag nach cháil John a bloglam, agus le díalta sa bhaint amach, thosa sé chuisteach as mo chudaibre. Ce chuí? Focail le glús amháin, leid a glús eile, agus é ar an bhórsa hí nead seansa go rálaí scapa fó. Agus manam nar hapa sé an deis, blian an ada bhí an tá mé rálaat. Well, má bhí rudí chudana sin, iad fágáil níos túisce. Na dhéime dhéirecht é sinna dhéine, ach lean sé churbachan am a bhealach. Mar go dhéime an scrúdí sergeant bhín fósan. Gus cé tá landaltanis, tar éis sin ar fad a chu héin. Well, tá sé seod an fistrachan faoin sergeant chorút. Ní baid béige sin leitsa bhfuil? Well, níl go ddíireach. Ach droch thuairisc, waisan, go neamh i giún mar deartha. Agus déadach siad mé choréáit. Gapan tú gneannach sé sin. Ní choring thra sé. Bhí sé dearnach na haint bhile ríis réid. Ja, wel, sí dim se chuir trí chetréáils nas bhil sin na cháiche. Right. Brandsteach. Na chu náid a bed. É sin? Is cum leis sin sa dó fi go hála. So, mus go leanana. Ja, tína. Tá há mu cinn sin na faoi. Chatsinnar, úna fetin focail leat nó Cinnte, Beanna casú Johnnar. ar réifrach sé iad cedhí a duine seo? Tír, Ó, íntach. Agus ceúirta leis. dum leis nar má taí reis. Gur míle mágad tá mé anhuiochttaíad meach.
Chalíní. Hi, Mara. So, cynnyrt yn ysgyddi rá? Well, dúirt Roy go thug sé cuairte na síomh na pornograffica sin, mar chud go taide, ach tá chéin ceap bhór cinn eisteach baint leis. Sgifan ar an question. Mar, tú go cuairt os cinn céad síomh. Mi ceap éis taide ar tasalhaid. No, kids are clár at our shoe like it. Well, sin mar deile, níontar sé go chunna bethe. Well, chiapan sin nach leisceal. Agus, thuair sé seach go gaile ag drúchlainn? No way. Yeah, mar chud go taide dar leis hain. Chalíní, iad seo le go bheith. Yeah, agus is seo. Right. Haid mewn poista. Ys go hol yn bali'r. Se picture dy wahere. Gyd ffordd nach wyt sy'n sio, nach chi fach brod o lasat. Tas agam gan narin tu wechi, go hawr ei gamra sio. Ach ta misio gyd. Gys y cwmni jen o'r fetu hen ag sy'n posti sach lodger. Ach mwyd y ffad o wael eli chela. Gys wad ela Susan. Maes i leis yn mehanach sy'n, branach. Ica sé go dtíras an ludrin seart. Ní ici. Ó Ica, na bhí chéana imíart. Ó ní leon imníarm. Beart meich imníirte. Ars tusa bhééis os cór na cuairte dá bhór. Ó ná tosa sin a ríis, an ní me se bhfuilú. Ó ní tú an uair seo. Achas tusta atá freigrach as seo a lig. Agus tu sé geiste agam a chin tú go bhí tú gach ó bhfuil a golchuit. Ná bhí seafaideach. Ní chreite duine ar bethú treis na breige genis tú fí Jason. Well, feicmid. Ná gena sé hart hen Susie. Bei cúna agus takeach do testal wait inisach go háirithe. Agus ní léon duna eile agadach mé. Grad lat. Cé dúras ar an bhirteach í maiile an túra Ó eile ní seo. tusa agus sin cínte. Ní simi. Is seo chuir isteachart, bhfuil? Á, chluisin se bheith. Tá haig. Ach tá sé gimach danis. Right, Dan, chola tú í. O tú gerar amach amach, bhfuil? Híla go leat an áis. Ar ní cheach me ceachtar agus sin seo. Tuigad nar cheart, bud seanar agus seanhhair a fáiste. Is call an tair, call Jason Gray. Tá fada whipse agus na sean nána bheith agus an ceart ar fadaige. Ní fear harte, mar ní bheith bantse big eile se báiste seo. Ná agus seach arid. Feice bud fi sin. Gotcha hig, han seo tá ná neit da seo. Éiste do bhena haigin, agus grad leat. Ní me se go in éanot. Mna chwilin is. Oh, stop again, an anam day! Gotcha ramad na wala. Lag ag as no glia mér manoltra. Is she tastal way?
Remember that I play any. More on for your time work. I'm going to go closer to you. What's on the book on inside? Willis had go met tutsi mogar lewer hemers. Fair play, what you want, huh? Fair play go vertegin. Branna so. Job no potet. Is man go berde dort mi halom. Goed te gina aan waage Joe was in balo jaren. Man moet ha goede bert en die nou go hand joker. Nach Morris fusion ag ní swil moet. Dá bheicáid. An páiste chotíín sin agus an trúra go tridfuoi. Chn sé déistin orm. Tá sé tíad héin sin na chéile Susie. Tá an híimi ar fin báiste sin. Agus fútsa. Is wahalló héin at an trúr sin. Rolam an páiste chruchal am bháid an áitse. Tú cumir a páiste chuineal? Níl. Ach nu hí ceachtar agus sunach an aird, sin cínte. Ní bheith taig sásta sin nach leistáil. Ní bheith. No Angela. Híle í fum ceiste chuideart. Cad cheapan stosa go róí sin? Róí? Well, níl mór an aine muidir bóid na ríad nílsinach. Cheapan go duna gríúil go leora. Well, leidir bhearní tá me cuiinú mar deará. Níor bhil me go me tí goil amach le nearbheh. Nach me sách maice mar deará. Well, ní lára muide ar dé sin níos mú, ní lára muid sin bhaideach. Cheapan go duna mucanta, duna creasta. Ní na háte an líomí bhain sinart. Hanis? Ráit bhíl, gur míle maihead. Gur maid hain. Tá me chun inseacht an ggóir cé bhúil mé. Ó bhfuil. Well, is haar ámad. Tá sagan gohfuil. Sa bhiste leat maiar an rud céirne? Ní bhiste? Maithair. Daniel? Se. Agus ní hé an chéadúir aige a chan airad. That's Rollins go bhéh Daniel bhfuil. Ní bhí is rag go bhéh Jason orne? Se. Ó, is cinn seach níad na Susie. Tá. Well, ceap an orú tú tá a faoin níos túisce mar sin? Mar bhí aglar am rih. A chéis ar thorlinn jo, Tá mo róhan agam cho. Is cad hála neamh? Chuis ró ada. Ach cai mé a bheith cínte nach chuointe mo fáiste. Agus nuair an sé amach nach chuil mé chun é chuináil déanana sé a bhíle díthe le thógáil le hain. Ach, Susie, nach bhar a bheith Daniel ná a bheith straintear a cínt. Éisin a chur an seo mé riana. Agus ní me chun leanmh beag go thuirt go lethe dar. Agus má chúisítar é, hí bheith seans dá laid aige é thógáil. Sigus na hocacha, dúna ifig dúnta. Anearú hain. Séamus. Na habún te muid mór gúnaí. Níl, tá sé reis le tamil beag. Tá sé stóir chur cúpla áda le chéile. Right. What's that? Fuair sé gá chuiste mé nó gohain aniu. Á chaiste mar an nó? Se? Goile. Ráirta siad móra. Well, áú beaga ach dúir chuin den nach go goach sé reis an cúpla lá le áda níos mó. Haide tá sé snínt ar fad. Well, dír den acu ar nó síomh idirlína agin. Tá riomhar ag a héin agus bar leis ardú ar an meach sin. Tá go lógan na fermí a gcontú ar an ghlachta sin leis. Tá stói. Well, sin rudháin nach chuléin, síomh idirlína. Well, má tá chá gan an. Ní muid a gíir iad an liginn a géon tre meile. Déiting sé dhéanamh más málah? Tusa? Bhainir sam go skill bets nó dí sin? Well, ní bhéanaan an éon golánt a chuir le chéile ach déna sé cúis agus bhrála bheith an cúnamhairt den fearrtagah. Well, bhfuil sa a héanana fáilí ní bhem. Ach níl de háú le fáil ar a sílte bhíh sa. Sin gáir dúir a bhí fanta mó fóca. Bhí nach cruúg go charhaine cin ar maid dear mo gánú. Arú né? Go tá mí seachta nuir. Ó dul tá a hémas brena. Leagad sin íar tá tuidir ná an jobáinúach á go dío. Ceaf an scéal mórsa, anú ní roiint a bacháil dúbel. Ó, jawl, níarb sin tamid i cáint chailbe. Ach an dáchaiste mar nús an fortúneo. Taon. Pára Crú agus Johnny Kern. Well, tilid dawrig bwsgi mwys mar bwysio am amach. Chamel o nie togol. Sgwns yn eich le porag. Ys arw ni chamel o. Wys yr ysdio wyn eich le jalins gwyd bei. Wel, ni over yn asge hemus na lagad zio ho. Yn anw sy'n eich gadw jel al hob sy'n wach. Ni tchetchen y gwrs hasos was yn cael. Ta sy'n roch rwgo. Môr tom sy'n gymryd ni digyntol.
Well, maar doe me handen hemels. Fair play. Niet eens gedoeken, no bert tú handjes tegen. Ó, na habúide. Colleague, hoe zeg je de hart in je nacht? Ach, al sheer die haig ik hochtach lokus kelure bugge wijn. Maar jelle gemast, ha geidin, kedirtje. Anplan gezo? sé maithair a bhfuil mé nuair chur mé Villánar Jason. Agus cad fion bóla fuirtí le garage. sé maithair rinne sin freisin. Bhfuil de cinnte? Dearfa. Well. Tá nin seopá an iirní doing an chéadúir. Seans nach meach an seans aige tú bhfuil an darúir. Tá sam. Tuige ná háintí chu go me an am. Mar bheaglarm. Right, well, caiimiid rátas nua ifigúla chuir le chéile, agus an sin nuair híín tú sin. Ní híad mé tada go dtí go scoil fras seo mé. Ach ní féitlam tada dhéana go dtí go sína tú nuirm. Ach go háir tar éis an clása diime tú nuair déirnach. Bíoh sin mar atá. Ach ní hastín bfuim a bheith sáinis sa seomra seo ar an maithair amach go rinis mé hir. Tá mé gur a bheith mí thsála faoin am sin. Ní gáda a bheith fateach, cos nó na gádaíú. Ní féidir leat gáda a chuir tíh muid an duras fé ceir uair na an lé, féidir? Well ní féidir, ach má híín tú an rátas, be me den anna ráháil. Ach, máin sé smartars do léadúir, nó má lictar amach ar bhaníir, céir do thorlós an sin. Tá me den an chur gan sin. Well, níl mé céir na gádaí a bhaslú, ach má a clasíocht a gceist ní dólim gúil se bhanánach maithair. Cho luas a bheith spéise chum, tucha mé chuig an stáisiú, geala mé sin chuit, ach ní hí nó mé tada inis. Agus tuigeann tú nach féidirlam aon rud a dhéanana go dtí sin. Tuigim. We hemels zijn je. Hemels. Ah, ja, hemels. Wel magri. Ach ceart tá sibse dhéanaan seo. Oh, jouw honing. En hoe moet je kelure? Oh, als je maar morgen voor zijn jongen niet, fair play, ho. Ah, me sin ná lága díal, cabhá. Zo, zo schiet een bij je gaan, niet nog. Hey, plan die om af. So, tá geirí haar cíle brosa tir chomla. Oh, één te gaan vader, dat. Fangen wij Pauline zo rijdt in de Sivadelin, dat je gelijk heel lang. Dat ons kan de kosten, maar die gaan niet naar Noord, nee, niet. Wat fitte tú bheith siúra tugur do bháinna chumúta, nach méid déile gáifí ní sé mutas, ús bháile se choí hanga. Brena, neidir tú as, ní ba mis ba teantaí chuir bheith. Gláán main an bichailse. Oh, go ré a choí, nach chus hang mar, go gláán. Chun tás. Hemos, go is second one. Hí mis is gemacht doch as be go richt watje. Ons had de gergel op de computers. Pas hang mar groen het in de forums. Gaan we voor Dat doet groepe bugger. Dat doet hou, dat van jou ziet. All right, Hamish. Oh. Ach, maar wie is je kindje niet in het dad? Ach, maar wie Daniel op de Susie? Dan beter was op een aanzicht maar. Ní rá Sharina. Agus tá méach nach ninseach sí kom faoi. Beter dan niet zo. Beter dat ik op binnen vak als je gaat zien dat gele goeie. Door Susie fresh and grow. Susie. Susie, ní féidir í sinna frost. Nar bhearan sí tamalo hin gur be Jays na wuli. Ja, tas aan maar zin. Ach, dad, dat glusje, Brenna, Rina. Ní chréidjum gomúlach Daniel in hain. Ach go háid agus í gomper. Agus nach rá tos é gcónaí leis héanagus le Nancy. Wie? Amach a tos het hada a hiúrach le fiscar á sé go bóla. Ja, kan. Well, sin agad mar sin. Rina, hí depression ar Nancy. Agus rinne Daniel a dhichel chuile chuúna háirte. Níl de fáiste sáchláidir le trid in ag gnáhinnas as hain. Sinné an fáhfuil sé antibiotic. Ach farír ní éirigh chomá leis agus bhísúlagan. Ceirta tú géir rá? Tá galrú clíomharach fáitige. Is sin contorteach? Déadach sé a bheith. Gus beisialta agus an páiste go beagus atá sé. Bíon an buil ann ó am go bhaigh sé septicemia go bhór. Septicemia? Nimhnú fulla. Dachar míid an antibiotic agus dáda míid brú agus levéil an oxygen. Ina dhéag sin, well... Well, céird. Well, níl mór an eile is féidir lena dhéanamh faoi láthair, ach fanach go bhecha míid cén chuoin éiríonn leis. Agus muna éiríonn leis?
Nís trudí beagé, ná cael dy fis Ach muna airíonn leis, céir do hárlós. Cai tú a bheith faideach, Susie, be is níos fear gwn i gan cúpla lá. Ach, mar atá is a gut, tá an páiste anlág hena hen. Dé fá fannach ar feig tamlín. Bháil am leabhart leid faoi rud éigen. Barlam gan cuasaí farsanta phlé, John. Ag idir ag leabhart leid faoi a chuid é bread tá mé?